O shapo jwang Baralwazi. I hope it's all right, my brother. So yeah, video nyene ke tlo bontsha pina ya no requestileng hore e lala jwang on the key of C sharp. Okay, because pina ngon sendetseng yona, they don't play it with the key of C sharp, but by bapala ka key ya D sharp, which is this key. Okay, so ho understand the key ya le di chords tsa teng o tla shebella course, and then hana kwentse ya tla understand. If o sa understand some of the things on trades, and then ke tla explain more, but a very very important to go shebella course in order for you to understand the difference between D sharp le C sharp. Okay, so on the key of D sharp, introduction ya teng ha e qala from this note. E re da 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 da. Ki introduction hiyo, right? And then after introduction what's baki ukuphumla na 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 na. Okay, on the key of D sharp ilala jwang. So on the key of C sharp, ikala from this note. Da from this note, ere da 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 da. Ya hona le difference o utlwa hore key e changile and le di chords ha di tshwane, right? On the key of D sharp ikala from this note. On C sharp ikala ho. There is a difference, right? So ke tlo bontsha yona hore re etela jwang on the key of C sharp. So wa tseba causing if also shebeletse part ya di major scale, which is the first part if I'm not mistaken. Major scale ya key ya C sharp ke 1 2 3 4 5 6 7, and then it goes back to 1. All right, and then yeah, continue. It's at the same thing from here. It's 1 again, 2 3 4 5 6 7, and then back to 1. All right, so introduction ya rona e kala on this note, which is our number 5. Okay, wa counter 1 2 3 4 5. This is our number 5. Okay, it kala 5. O ska focus ka lefting for now, re focus ka righting fail. O tlo re 5 4 3 2 1, and then o dlala this chord. Okay, wa bona chord here. Chord ena ke our number 4 on the major scale of the key of C sharp. E tsebala hape e le an F sharp major chord. Ke second inversion. Hona le part ya di inversion course mono no we shebelle ho kgona understand di inversion ke eng, right? So mo ke second inversion ya F sharp ya number 4. Okay, ke itse o dlala 5 4 3 2 1, and then 4. Right, o tlo dlala fast nyana mara tlo ba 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 ba. Okay, and then from 4 oya ho this chord, which is our number 5, also known as G sharp major second inversion. G sharp major second inversion. Okay, ke 4 ke 5 from mona o ya ho 1. Wena ke number 1 ya rona, but ke first inversion. Okay, that's why ke reng ho important to go shebelle course ho go kgona understand dintho tse ke di buang mona. O kgona understand the inversion dintho tse ding tse ke di rutang mo. From 1 o tlo dlala 6 5 4 2 3, and then 5, and then 1. Ke tlo e pheta hape from ho tloha qalong. Ke itse ke 5 4 3 2 1 4 5
1, and then 6, 5, 4, 2, 1, 2, 3, 5, 1. Ke introduction eo. Okay, if o ntse sa e bone hantle, o try ho e hlala slow go kgona ho bona mo ke pressang teng. And then re tlo kena lefting, right? Lefting o tlo ema until o bapala da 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 da. Ha o dlala chord your first chord ka lefting o ya ho 4. I hope wa e bona ke note but ke dlala fatshe mo, right? O tlo go 4 and then 5 and then 1. From mona ha o dlala 6, 5, 4, 2, 3, o tlo dlala 4 ka lefting, o tlo go 4, ha o dlala 6 ka mona o go 4 at the same time, right? Ba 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 ba. Ha o dlala 3 ka lefting o ya 5 and then o pressa 5, ha o shift ka lefting o go 5 and then back to 1. Let's do it again for the last time. Okay? Da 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 da, and then mona 6, 5, 4, 2, 3, 5 and then 1. Ke introduction eo. And then ha e qala o kuphumla o bapala 4, which is this chord. Remember ke itse mona ke 4 but ke second inversion. Mona ke 4 ke root chord, okay? Ke root chord yena na. O dlala 4 o kuphumla o kuphu na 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 o ya ho 5. Okay, ke number 5 na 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 o ya ho 1. Ha ke batle o overcomplicate, ha ke batle o etsa wena e be difficult. Okay, ke batla o kgone ho understand right. Ya qala hape o kuphumla 4 na na o kuphumla na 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 4 o iphetha hape na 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 ne inyemezi. It goes to our second part. Second part ya rona e qala mo. Okay, ke number 2 ya rona ina nang chord, also known as D sharp minor. It's a D sharp minor chord and it's a second inversion. Alright, the second inversion ya rona e qala mona ba, from mona ya ho 1 ya number 1 ya rona, which is C sharp major second inversion. Ya sorry ke la fellwa ke storage ne. So ne re le second part di. Second part ya rona ke te qala on this chord. Sorry, qala mo. Okay, ke number 2 ya rona chord ena, also known as D sharp minor chord. Okay, it's D sharp minor chord. I hope o so kgona di bona hantle di chords tsena. Okay, from here it goes to this chord. Ke number 1 ya rona ena nang, also known as C sharp major, but it's a second inversion. Okay, from mona itla mo ke 5 ya rona ena nang. There's our number 5, also known as G sharp major chord. Okay, from 5 o tlo khutlela ho 1, this chord, and then o phetha hape 2, 1 and then 5, 1. Ke phetha hape na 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 na. Wa khona understand?
So ha ke batlo e etsa e be difficult ne. Ha ke batlo o re o dlale na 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 but we be simple. You simplify o kgone we understand and then how so kgone we understand o ta add di chords tse ding tse no o tla latela melody wa pina, right? So for now o tlo etla o tlo go 2 inyembezi 2 1 5 1 2 1 5 1. Okay, so how dlala 2 ka left ka righting ka lefting o ya 2 ne ke 2 ya rona ena ka lefting from 2 o ya ho 1 from 1 o ya ho 5 ke ena, remember ke ena nang ke dlala fela fatshe mo. Okay, ha o sa kgone e bona o hopole hore ke okay ke itse ke 2 1 5 1 2 1 5 1 and then how so kgone tshwara second part o so qetile, right? Ke tlo kala fatshe hape re ke etsa so le ka re base ya ka e bonahala ntle mona ya tla kgona e bona. So ke se ke ntse ke completely second part but ke tlo e phetha from qalong o kgone e bona step by step hore e tsamaya jwang wa bo e ska ba difficult for you. Ke tlo qala ka introduction ke itse e qala ho 5, right? Qala mona pa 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 we etse slow pele and then o tla etsa fast after da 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 dum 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 and then 6 5 4 2 3 5 1 ukuphumla 4 4 5 1 4 4 5 1 and then inyembezi 2 1 5 1 2 1 5 1 and then it goes back to na ni na na 4 na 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 I believe o tla e tshwara borolwazi if o ntse so kgone o understanda o ntjwetse ke tla tra o simplify hape ne but o nke video ena na o e practice pina and then o tla sendela video mo e dlalang teng ke kgone ho utlwa hore o e tshwere ka bojwang. If o sa e tshwara ke tla o jwetsa hore o e fosa o kae o kgone o e practice hantle o kgone o e perfect wa bona. So e ko bontshitseng yona no je ke a simple version ne. If o batla dlala ka tsela le horeng e improved o tlo tlameha o e practice pele no tjena nang ka tsela e simple we understand and then after that o kgone ho practice ka tsela le horeng e more advanced o so understand hore melodi wa teng o tsamaya jwang and everything wa bona. So ke tlo dlala ka tsela advanced no tjena o kgone ho e bona hore dlala jwang. It's not very hard we tshwara but e hloka understanding. If o ntse le a beginner it tlo ba difficult for wena go e dlala but if we understand in a simple way it's going to be much easier o kgone ho understand in an advanced way. I understand. So ke tlo dlala ka tsela le horeng e improved o kgone ho
ha o so e tshwere ka tsela e simple and then o batla ho e dlala ka tsela e le hore ke dlala ka yona nou tjena na, you will just tell me and then ke tla etsa hore ke o etsetse video e nngwe hape re kgone ho ipolisha o e tshware sharp wa bo. So yeah, se ke tla bona ka video ya hao fela boralwazi o e tshwere pina ka jwang sharp.